kumna ai kumna sa ta bam da khou nzianlouna aniu tuang chakhwang swmei aniu tuang pastor, aniu nzianmei Pastor Caleb tei nzianlouna guanglou pu. Ryanra zanc si ganv khou hei bam ngam mak, neimei bam kai tui ngam mak ge Ravguangc. Tinei laalou nimei mak kandih khou, mun kuang tui kanimei kandih khou hei. Lungdian rana kamei kandih khou hei, luak kani the Ravguangc kandih khou rui. Nuh kani the tau rian ramei guay hei, kandih khou rui duang tang zay ni the. Kandih khou hei lungdian tangpui bammei, kaikhunmei guay ni tangpui bammei. Tingmei rui kumna sang ta bam sini, tikinglou nimei ta Ravguangc bam ma. Lungdian rana kamei kandih khou hei, duak kani the Ravguangc kandih khou rui. Nuh kani the tau rian ramei guay hei, kandih khou rui duang tang zay ni the. Tingkauh kaidai khou bammei guay tei, lungdian rana kamei nai ta bam khe. Ntuanmei mei mana tuan bam ni the. Tabui nung rui ai ni guang tang ni cho. Lungdian rana kamei kandih khou hei, luak kani the Ravguangc kandih khou rui. Nuh kani the tau rian ramei guay hei, kandih khou rui duang tang zay ni the. Kandih khou rui duang tang zay ni the. Ta thu Women Society kai kaliakmei nang kaliakmei tuang guitar musician tei ni guang na the kumna. Kaganv nai the thu request sw ta pung e. Mpeyna Ravguangc ta daina thuanc ku e. Asei hei ngana nunc khwan swna bam bam kha. Asei, ngana nunc hei tabui tuang kha pak zit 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 bam twna. Sa bam kha tiki akhang tu mpeyna neihlamei kha na, katuang ki tu kumna pak zit pak zit bammei kiu tu chin chin bam de tiki thu, hu nunc, heikumna, heikumhmei khwan si sw bam puni twna. Mei, mei. Tazik zik zik na, maansei ganv sui, suina pung o, tamruh guang ta sei the. Ganv tamruh tang hei twna lui ching rin ma sw bam tuang e, ngana khwan tu chu sei. Sunday school twmei tabui kummei na pak pun sw ni, aniu ni. Nai tu nai gay de, aniu sw ngam makmei tei. Na nunc tu nai bammei tiki aniu rui na cater sw ngam makmei tei. Kumna asei hei, alau pak rai chu, liuna sasina tin zin bammei hei. I consider it as a blessing. Ravguangc tuang suaihiam de. Kaniw ni kaniw rui na, neihlamei tuang thiak khou tei sw ta bam. Aniu ni asei hei kalang khat khang thu aniu ni kumna neihlana, kabah thayna, Ravguangc ta hei kumna ni thuanc kuna bam bammei tuang e. Ravguangc rui na alau nunc guay khou ni suaihiam bammei sw diu, ganv thay nunc guay khou ni suaihiam bammei sw diu twna kum sa bam e. Kumna asei aniu hei mpeyna aniu neihla zaeng gay gaymei tingmei ge. Kumna mei tuang neihla zaeng gay gaymei tuang tingmei sw bam se ganv sa khang thu mpeyna maansei sw twmei zaeng khou rui na asei tuang tingmei hei neihla ni sini as kummei tuang nai di ni twmei sw bammei tuang kaikhunc kanei kathumh aniu nai. Kumna aniu zauzaengna kai aniu kaikhunc khou patmei tuang the mi ha. Zauzaengna kanei nau le khou na patmei tuang ra. Phuamlingmei aniu kaikhunc khou patmei tuang the. Kum timei tuang ni hei aniu hi tow liang the. Kumna khwan sini, kapui kapu swmei nai mpeyna Ravguangc zanc khou kanei ta thuanc kuna bam bammei tuang e. Kumna nzian kare khou aniu heikumna tuang pa bammei hei twna, pui huay pu huayna bam bam kanimei tuang ni e. Ravguangc zanc khou tiilou khang ni anei accept sw de, laa ta ta twmei khou ni accept sw de twna. Kumna kanei bam bammei hei Ravguangc tuang zauzian suaihiam e, meic gaymei hei ni aniu guay kumna ready swna bam e twmei asei kumna knowledge lou ni e. Ta kamei Sunday nungc tei ni aniu rui nzianmei, Sunday nungc na the, ta kamei tuang hapta tei de, aniu rui nzianmei chikam pu, aniu zau DP pan kamei ni ta kan the Sunday nungc tei aniu condolence lou bam the. Kamei aniu tall leader, aniu changzay loumei, especially school mei na nunc khang kalung gutmei, kamei kakhou e tabui babaihmei maansei nunc rui sa bam nuh e tiki, student tuang twmei mat da, he is that serious. Kamei rui na katiulou kumna ai ni sei kumna tarik cham pu bammei kumna pu bam tuang e twna sa tina, sa hian thuy rap lak e twna ning e. Merit scholarship tabui pang ta khang meic daihna sw ni de, kum sw ni de. Kamei hei kumna push sw ni pu ram babaihmei katuang duty nai de tiki, ODP pam hei ni alau nunc ta siak nimei khat katuang service tei asei aniu phuamling khou ni kumna acknowledge lou. Aniu kum leader gaymei e, kamei mei kamei hei aniu kum maan gaymei e twmei sa ni e. Kumna dala nai kahak na tei aniu rui nzianmei, apou Namzuak twna sa the. Aniu rui na thay gaymei the. Pastor Daisuak kanow ni rav kalum kalum na kumna rav pat dat mana panty ta kan the. Asei hei sadi sada makmei the. Aniu mpeyna concern naimei kaikhunc ni, kaikhunc hei aniu tuang, especially aniu tuang project hei. Heikumna asei sa bam kumna, galau nimei kan the, ganv thay nimei kan the twmei tuang, azit azatmei tuang, heikummei tuang nai bam khwan sini asei hei aniu khang foundation day hei nangniw neihlana ni kum sw dat tho twna tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Neihla bam puni, ryanra bam puni, kamei rui bam cham tat taloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna kaikhunmei guay asei hei bammei kaikhunc ni nai the, bammei kaikhunc ni nai, Ravguangc tuang chuzaenghmei kaikhunc guay ta nai sw diu. Dala nai kahak ta aniu sw bam khou pum khou pat kamei tuang chabuan kapanty gay ta gay thini twmei tuang prime kha ganv khat khatni khamlou khang ni thay mak, ganv khat khatni khamlou khang thay mak, kanei kanei nei tuang panty maan heikummei tuang hei charitna bam bammei aniu pang khou ni kakai kaikhunmei azuh ni nai bam khou aniu ni huayneyloumei ganv khou huayney tawlouna bam, aniu heikummei tuang chabuan nunc kaniw saengthau daithau mak khang khou tabui tuang society khang contribute sw kan cho twna aniu tam ngam mak ge. Kahakmei taanc sw patlou khang bam bammei chabuan nunc bam ni mak de. Kaikhunmei khang maanmei na aniu mei guayna khang maan de twmei tei kumna sa taw bammei bam the. Kumna sei hei aniu foundation day hei tingkum 7 kum khang tei RK Puram sector 6 khou United Church khou tei aniu kumna bam bammei tuang the. Mei hu khou tei Kishangarh khou kalauna swna taanc thau rey bam khwan e. Pulpit sini kau lam tina, rom tap da kum ni, rom tap da na kha ni na, kaphiat, kaphiat, kaphiat nganvna donate swloumei pu khang. Kamei ni ravkai khat la pat ta thina za kadi mani. Nang la ta da rau thu tu twmei kamei. Burari tu mak da ni te. Rom tap bam ni, rom tap bam ni than ke ti. Aniu Ruangmei tuang fellowship twna kazanc parey liang khou mei tei nai rey rey tuang puat bam the mei ta. Kau de. Ding tang ngam mak ge. Kakai pou timei pou ni ding tang ngam mak ge. Kumna mei lau na khou tei kahowna aniu pulpit na thu, aniu tuang ruai ni the. Rambai bam na sini pulpit nai na. Kaima khou sini pulpit lou ra ni aniu tuang ravkai de the twmei tuang na thu nai tina ni. Pulpit hei kasiam rey ra. Like hei tuang lecture stand za. Akhat ni kasiam, kasiam ma, ma, kasiam dui na, ma, laalou twmei. Kumna, hei tuang stage khou aniu kumna guangmei tuang the. Ravguangc rui na nzianlouna ta hei, asei hei pari luai ni khou video clip launa thu lialou dat puni kummei tu the. Oh, kahow mak ganv khou hei tini bam puni, hei tini bam puni twmei nangniw ni how puni. Za Duan Hang, za Elia, hei niw guay hei tai thau ta ni nang the. Pastor, bhara ti na, nang tai ni tuang ti tho. Kum ra tina. Duak ni duak ta ngam mak ni, tai thau ni. Kumna, aniu tuang society hei kum guang ta, aguang, aza nam pau. Hei guay the. Kage nai the, guang thu, tei kaphiatna. Aniu rana table kasiam, aniu rana office kasiam. Kumna kasiam thaumei tuang the. Hei khou tei khou thau reymei. Thauna ranmei. Ai ningtow bammei lungc khou. Ba khum khum kaina taanc bammei lungc. Za Elia, Zaeng a, Dipuan a, Nam pau, aguang, hei niw guay tei thu, hei niw zanc palou mak ta, mei lung yang ni tuang khat na. Babaihmei asa ni nai de, zaeng ta how ta ri ta thay ni. Tiki hei niw guay hei, babaihmei nunc ni mpeyna thauna haymei nunc nai de ni tiki. Hei niw guay. Pastor khang sini, RNBA rui na thaulou ra twmei ganv khou. Syan tii gu pun he, tw ra kumna. Syan tii gu mak tw. Bu sarok tu e, bu pamung tu e, pending nai ra. Kai bang khou pu tu, RNBA ta thay bam tw ra. Hei niw guay rui na. Na, ganv hei, laguang kariuna, sungtu kariu e. Pastor daeng kha. Gaymei ganv kha. Kumna, babaihmei, ntumei nunc ni nai de, tiki, ntumei nunc ta tei tu sa tow ni mak e, Bible ganv kumna. Aniu guang khan ra bammei ni nai, taw thu kaniw tuang girlfriend bam tuang e, tiki, taw thu kaniw tuang now sw ngam. Kumna, girlfriend dau rui na aniu kumna khou ti the. Ai na, aniu, kummei tuang, aniu tuang fellowship hei. Nguay, babaihmei tuang fellowship ni titan bam khang nai ding e, kum sw ki, Nruakmei tuang fellowship ni kumna nai khou. Kumna aniu tuang latlu hei ni, aniu thay makmei, kasing kai pat. Kum tei thu, aniu tuang latlu hei ni, kalungmei hei aniu tuang latlu khou rui na khou ra khou. Kumna aniu lungning sing nam rui na, sasuanna, aniu tei ni, pumling tei nai zauc ra khou, bammei tuang mi hei, aniu kalang ba khou, kum, twmei tuang zauc ra. Aniu tuang faith expression kya. Aniu rui nchammei tuang lat khou guang tang mak e tei thu, aniu rui tuang lat ni tiu ni pat khou twna kum swlou tei, machunlouna rap guay na hei kumna sw tangmei tuang e. Mei khou hei, aniu rui na nzianna za machunlou, za Kadima, za Levi, aniu guay hei ni, kahaw rap twmei nunc rui na, kaniw thu leader tuang role tuang Si gay, aniu ta kumna support swna guang guang, guangloumei na. Aniu tuang leader, leader la ni nai sei, aniu dinc pey swna, asan na ni bam bam e. Hei niu guay hei kahaw ra twmei nunc rui na, leader khou, nangniw, aniu ground work khou, grassroot khou pak bammei nunc guay ta, kumna kaniw rui na, karuh thu rui na machuanglou kumna, aniu grassroot khou katiap gaymei na kumna katiap bammei khou, aniu leader nunc nai. Stage hei kumna kum ku tei na zauc na thuy ya, kahaw rap rui na bam bammei. Hei niu thu advisor tuang level ta nangniw kumna loumei tuang the. Asei hei, asai swna bam bammei, asai Jeremy pui, asai Ziko pui, kaniw church baih baihmei nai ngam de, guang khou tu ra de twna, guanglouna hei kumna kahaw tuang ni the. Kumna asei hei ai, nangniw zat sa tang kummei tuang, asai ni kum ranv haklou kan di ki, akai ni kum ranv haklou kan di ki twmei tu, suai mak nai bam kan dan de. Atuang ram suai the, hei guay council na mak ni. Tiki ai na tu cham rama, zang cham rama, agi cham rama, neihla cham rama bam bammei guay, ai thay gaymei na kumna sa pat ni. Aniu khou leader gaymei azuh ni guang talou e. Aniu khang kage laimei thei layna kai khang ni kumna tat dat kamei tuang azuh nai. Ravguangc rui na nzianloumei pa khou rui guay, kai kai khou kuna tu kumna lou taw the. Ravguangc rui na asei tu, aniu khang ni fellowship akhat swna, Ravguangc tuang fellowship, katuang fellowship twmei tu, kumna tidailou bammei tei asei guay na sa bammei tuang e. Kumna asei hei ai, mei tuang tingmei khou, aniu meic guay ta khou salou nimei twmei tei, ram kaguayna hei sw bam khwan sini, aniu Ravguangc tuang guangcdic tuang taanv, Ravguangc tuang nchumhmei, ravchaptatmei twna sa e, kum sa tiki, righteousness twmei ravchaptatmei na ram. Ravguangc ta phumei tuang fellowship, Ravguangc tuang guangcdic ta phumei fellowship, Ravguangc tuang nchumhmei ta phumei fellowship swna gut dat khang twmei asei ai kariak nimei tuang. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Sunday school rui na aniu mei hei tingguangmei tuang ni the. Kum sa tiki, this is very basic but very important. Mei hei phuamling khou ni maek na tu tha. Aniu tabui bui tuang asei as auditorium gaymei nai the, aniu khang kumhmei tuang property nai the, aniu khang kumhmei nai the twna sw bammei guay hei, Ravguangc tuang guangcdic khatni Ravguangc tuang nchumhmei tei kiu hu khang rui rap mana, mei ta tei priority tina bam bammei tuang khou ni the. Asei aniu tingkum zanei gayna zayloumei sana khat tan. Aniu tuang phuamling hei Ravguangc tuang guangcdic, Ravguangc tuang nchumhmei tei kiu phumei tuang phuamling sw khang e. Mi hei Ruangmei tuang asei bakan hei, Ruangmei ringsaeng diu, Ruangmei ringsaeng diu twna tauna sw ta bam e. Mei tuang phuamling tu kle tu Ruangmei ringsaeng diu ka khang khou rap e. Ruangmei nac nunc guay tukmei swna, Ravguangc tuang guangcdic tei kiu phu kandiu khang, Ravguangc tuang nchumhmei tei kiu phu kandiu khang, zaylou khou ni twmei tuang phuamling the twmei ta asei sa ndauh ta ni e. Mi hei bantan pat lana, aniu ni Delhi khou phuamling nai e twmei tuang zanc tei ra makmei, aniu Delhi khou kha Ruangmei nac nunc ta Ravguangc tuang guangcdic khatni Ravguangc tuang nchumhmei tei kiu tiiphuloumei tuang chaengluan khang tei kasiamhloumei tuang phuamling e. Heikumna asei sa ndauh ta ni. Hei hei zat tuang swna phuamling sw bam khwan e tei thu, confuse ta puni de. Kumna aniu tuang vision ni na, tiki thu, Ravguangc tuang guangcdic, kanei Ravguangc tuang nchumhmei tei kiu, aniu tuang phuamling rui na, mei tuang tei kiu, maansei guang Ruangmei nac nunc guay rui na, mei tei kiu, phu ding e tei thu, IAS azuh ni cham pat puni the, officer baihmei azuh ni cham, engineer azuh cham pat puni the. Kalam thu Matthew tuang, Matthew 6:33 khou tuang lat bam khou tei ai sa kumna share sw ni. Aniu meic sa meic daihmei la nimei rana de, Matthew tuang, Matthew 5 khou tei kahaw lana, Ravguangc rui na nangniw khou heikumhmei tuang kage naimei, heikumhmei na, heikumhmei sw riu, heikum o, heikum o twmei tuang, hei Ravguangc ta thaymei thu kum nina de, nangniw, twna Sermon on the Mount twna ni kumna sa the. Mei ta kumna din, din, din kaina bam bam kha. Aniu mbaanv tuang concern, nangniw mbaanv tuang concern, heikumhmei, heikumhmei, heikumhmei twmei tuang lam khou rana din kaimei tuang. Nangniw khang tuzang khang nangniw lung gay riu, nangniw puat rai khang lung gay riu, nangniw heikum khang sw riu, kum khang, kum khang, kum khang twna Matthew khou Jisu rui na din, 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 din kaimei ganv khou ta. Nangniw, kum sw ti ke, nangniw. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Twmei tuang lat hei rui kumna luailou e. Aniu Delhi khou bam bammei hei ni concern nai mak rana the. Nang tuang career khou concern naina gutmei rana the. Nang tuang kaikhunc khang concern naina mi tuang Delhi khou bam bammei rana the. Ai tu kummei tuang sw ni, ai akhang kubui sw ni, ai hei zaeng Delhi khou bam bammei hei aimlessly hei zaeng bam bammei tuang rana. Ram akhat, akhat, akhat concern naina thu. Kai thangc dungc lwm ma, latdow lwm ma bam bam nuh de, kengkari diang a bam bam nuh de. Tiki Delhi khou ni tu thu, I could have better life twmei tuang khou meic gayna khou tuang ni la. Delhi khou tei thu, kai thangc bammei tuang panty khang suang thu, gay makna lung puni the. Delhi khou la ringcsammei tei thu, hei mai puni the, twmei zaeng rui aniu gut di the. Aniu tuang concern hei, hei tei mak tuang na. Aniu concern hei tei padik, financial tuang concern, nang tuang career tuang concern, tabui bui concern. Ta Jisu rui sa bammei ganv kumna, ai tabui piu ni, ai tabui tu ni, kum ni, kum ni twmei tuang concern. Azuhmei ganv tei ni nai bam e. Kumna Delhi khou gutmei hei ni nang ai concern naina khou tuang, nang tuang tabui bui khang ramh ramh guayna nang lungc kei nimei tuang duan khang. Mbaanv tuang panty khou kage naimei tuang concern guay tei thu nang naina gutmei tuang Delhi khou. Kumna bam bam khou hei, reyliangmei thu, Ravguangc ta, Ravguangc tuang guangcdic khatni katuang ravchaptatmei ta puna de. Kummei ta the nang rui nang gutmei, nang tuang concern naina gutmei guay tei ni tiilou puni de twna sa e. Nang rui na, meic daihmei sw ni tw puni, tiilou puni. Nang rui na successful businessman, businesswoman sw ni tw puni, tiilou puni. Nangniw heikumhmei tuang ai ta ni twna gutmei guay tei, nangniw khang tiilou puni. Tiki reyliangmei thu, taanc reyliangmei na de twna kum sa e. 7 years completed aniu guay ha. Sa 8 Foundation Sunday, 6 February hei exact date de aniu ta. February 6, 2011. Hei nung hei, aniu officially RMBA na RBA rui na gutna, aniu ni pum rui chuam tu de twna saloumei tuang de. Hei hu thangc ta rui na thu sw sw khou, 2010 khou rui na, Kishangarh khou, papa gu gutna khou, khouloumei tuang. Hei lung khou hei aniu, Ravguangc tuang lat ni sa the, baptism ni kasw the, now ni swlou the, confirmation ni swlou the, dedication ni swlou the, leaders azuh ni guanglouna tat dat kan the. Tabui bui aniu swlou the. Mei khou hei aniu, heikumhmei tuang zat thangc ti rana aniu count sw bam. Tabui tuang zat khou, Ravguangc tuang guangcdic tuang khou aniu count sw khang nai puni. Kumna tei thu maansei tuang success tuang term khou aniu count sw khang nai puni. All these 7 years. Aniu, mei tei ni zat khang nai the. Kumna Bible rui na sa e. Nangniw rui na mi tuang kandih khou nai bammei guay hei, nangniw laatow lana, nangniw tuang bumaengc hei maan kani tei thu, tabui tuang gaeng tuang nai na cho twna. Bible rui na sa e. Sei aniu tuang phuamling hei ni, tabui bui tuang accomplish sw the, kum the, kum the, kum the tw tuang khwan sini, aniu activities filled church swna, Bumaengh hei aniu azu pam bo, Bumaengh tuang taanv duan hei aniu azu taanv bo tuang, aniu zat khang na mei aniu mpeyna kha suan di ai twna kum salou ni the. Thukliangmei thu, aniu khou nai bammei tuang ravkai tuang physical tuang success hei khang suang khou, Bumaengh tuang success hei, Bumaengh khatna sini, RCFD khou rui Bumaengh khatna sini, tingkauh guang kan the, Bumaengh ringh bam laa taw kan the twmei rui na, aniu khang gaeng taw e. Tabui bui tuang ta lana, maansei rui zauc gay khang na taanv bammei tei khang suang khou, ganv khatna rui sini, RCFD khou kumna bam bam khou atuang ringh bam lam ni thay the, ringh bam tuang zaengluan khou ai tat the tw, hei tei rui na aniu khang thuk diang e twna kum sa ni tuang e. Kumna asei hei mi tuang seek ye first the kingdom of God twmei lungc khou aniu question nganvsaekc na thu than khou, aniu hei, it's a fact that we are seeking our own kingdom. Ravguangc tuang guangcdic, aniu tuang guangcdic thu kaza kaza the ta hei, aniu na priority tiimei ti, aniu zauc e tei thei nai the. Nang tuang guangcdic kiu, Ravguangc tuang guangcdic kiu priority ni, baihmei tuang rui na nang tuang lungning tei occupy sw bammei, tabui tei occupy sw bam bo twmei aniu ni zat nai. Nang tuang guangcdic, atuang guangcdic tabui tei cho twna sa e thei, nang tuang guangcdic, the things that drives you along. Aniu hei, atuang guangcdic tabui tei cho twna, nang tuang guangcdic tabui tei cho nang thay ni e tei thei, tabui tuang taanv tei rui nang ta zay bo, tabui tuang taanv tei rui nang ta dictate sw bo. That is your kingdom. Aniu hei kum, nguay, ntaw hei, aniu tuang boss tuang lat lian mo kum mo twmei tuang lam de tei tho. Aniu gay, aniu tuang syan dui hei aniu tuang kingdom sw bam e. Aniu tuang job hei aniu tuang kingdom sw bam e. Lam kummei tei rui na aniu tuang panty hei thui tuang, mei tei rui thui thui khou tat the. Bai za ta ro tei the tat the, nzat za ta ro tei the tat the. Heikumhmei tuang hei ni aniu khou reality naina bam mak the. Seek ye first the kingdom of God. Mei tuang lat bam hei khat spiritual khou zauc ta rui tei the thu, rather it is God who seek us. Ravguangc rui na aniu ta phu kay tuang nai, aniu rui kata phu tuang ra mak e twmei ni, hei tei na ni consideration thaylou ta ro. Nang rui kumna Ravguangc ta phu ra ne twna, phu tina Ravguangc phu tow ta ra, Ravguangc rui na nang ta phu kay rey tuang e, nang ta Ravguangc rui na phu bam de na, nang ta ata Ravguangc rui phu guang tuang de. Mei hei ni, kakhat khat kalou da khou. Kumna, aniu consideration akhat swlou da nimei ni, how can a person be one with God without seeking Him? Kamei kata phu mak ga, Ravguangc le twna diang bam ne, Ravguangc le twna akhatna sw ne twmei thu, mei hei ni aniu kakhat bam tuang lat bam e. Phu thu phu mak, tiki kamei le diang bam ne twmei hei. Bible the, kumna, Ravguangc tuang kingdom, Ravguangc tuang guangcdic, khatni Ravguangc tuang nchumhmei twna sa ni de, ai thu kumna sa ni, ravchaptatmei twna ni sa e, ni tuang Bible khou. Ravguangc tuang guangcdic kanei ravchaptatmei tei tu phu o, twna sa. Ravguangc tuang guangcdic kiu thu tabui, Jisu Khrista tei ki phu rap twmei kiu, hei kiu, hei kiu ra di tha. Ravguangc tuang guangcdic tu aniu tu guangcdic mak twmei thu, aniu khang mi tuang idea connection guang mak e. Tiki Jisu rui na hi bammei ganv khou, Paul rui hi bammei ganv khou thu, guangcdic twmei hei kumna nai bam e. Asei thu aniu khou government nai bam e, kum sa tiki guangc twmei thu mak e. Kum tina aniu guangcdic twmei ganv khou tina kha, guang tang chang, ning guang thang, ning suk thay bammei tuang azu thu nai. Mei tuang Ravguangc tuang guangcdic hei kiu phu how tuang kiu hei kiu tabui ta, Ravguangc tuang guangcdic kiu tabui twna aniu kakhan kai the tu kakhan khang nai de. Ravguangc tuang guangcdic phu how tu the ai, kum ta thu ravchap ta ro twna khang ni sa, Ravguangc ta phu twna khang ni sa twna aniu mei khou kare luailou rap twmei tuang ni nai ta, Ravguangc tuang guangcdic kiu tabui cho twmei ni aniu phu dumei ni twna ni aniu ning mak tuang. Ravguangc ta thay o twra, tabui tuang thiak khou thay khang, taku khang twmei thu aniu, Ravguangc ta thay o tw the, church pu ling o twna khang the, simei tan tan the twna khang the, twna khang the, khang the twmei khou rana aniu luailou. Ravguangc tuang guangcdic kiu tabui, Ravguangc tuang guangcdic hei Jisu rui na ni, Ravguangc tuang guangcdic tuang lam hei sa khang kai tuang the. Kamei Jisu Khrista rui kandih khou kai rap tu khou, rambaihmei tuang message khang kai tuang e. Ravguangc tuang guangcdic kiu tiilou khang, Ravguangc tuang guangcdic lam kiu tithaylou khang kai tuang de. Katuang message ni the kingdom of God rana de. Ravguangc tuang guangcdic kiu tabui cho? Ravguangc tuang guangcdic kiu thu, Ravguangc rui na rule swmei bam, Ravguangc rui na reign swmei bam. It is not confined only to the areas of the peoples. Ravguangc rui na reign swmei, Ravguangc rui na nang khou ntaw hei, nang tuang lungning khou, atuang lungning khou, Ravguangc rui na ningmei tei first bam khwan ni ta, top priority bam khwan ni ta tha. Ravguangc tuang guangcdic kiu nang khou ni khou, Ravguangc rui na rule swloumei, Ravguangc rui na aniu ta, Ravguangc rui na atuang panty thu, Ravguangc rui na govern sw bammei twmei thaymei ta, mei tuang bam, Ravguangc tuang pumtan rui na, Ravguangc tuang principle rui na, na sa dra khou, Ravguangc tuang principle tei lunglian patmei khou tei ni aniu thay, Ravguangc tuang guangcdic twmei ta. Ai ta ni de, ai